What's going on? Welcome to today's video. Today is going to be a special day because I purchased a particular and unique tour here in Bangkok where I'm going to be able to try Michelin-Star dishes on board of a tour bus. Yes, that's exactly it. I'm going to actually ride a bus around Bangkok to the main touristic spot, and at the same time this bus is not just any type of bus. This bus was converted into a Michelin-Star restaurant on 4 wheels, so it's going to be pretty epic. We're going to be visiting places like the Grand Palace, the Wat Pho, the Wat Arun Ratchawaram Temple, the Giant Swing, the Wat Sahat, and many more of these places. So it's combining 2 different experiences, which is enjoying Bangkok on the comfort of an air-conditioned bus and also getting to try Michelin dishes while sightseeing Bangkok. So I cannot be more excited than this. Let's go. So the place is about 13 minutes from my hotel, so I'm going to see if we can get a tuk-tuk, which is also another experience to get to this place. I'm not sure if it's going to go this far. Tuk-tuks are notorious to take people to, close locations, nearby locations. This one is 13 minutes from here. I'm not sure if I'm gonna find one, but if I can't find one, grab it is. Let's see. Here, I found a tuk-tuk coming my way. Let's see if it takes me to this place. All right. Sawadee ka. Here. Silom. No. ใช่ไหม 250. Huh? 250. Okay. 250? All right. Kumaka. All right. All right, we were successful. We just got the tuk-tuk. And so this is going to be the experience in getting in the tuk-tuk and driving to the tour bus location. I'm excited, especially in this type of transportation, which is pretty popular here in Bangkok and across the countries in Southeast Asia. Let's go. So one of the reasons why I'm actually also really excited to try this new experience is because I have never had food or any dishes at a Michelin-Star restaurant. So it's going to be a new thing for me. And number 2 is trying Thailand's most notorious dish, the famous Pad Thai. I have had Pad Thai before in the USA. I had it here, but not a Michelin version of this Pad Thai. So it's going to be a full course meal on board of this bus, including appetizer, a welcome drink, an entree, and dessert. So all of the dishes are supposed to be Michelin rated, and I cannot wait to try all of them and review them right here. I think it's valid to mention that one thing that I've been noticing a lot here in Bangkok is that traffic is just very unpredictable. So you really must get out of your place, your hotel, and make sure you have enough time to get to your destination, because this is not fun. I'm actually tracking the distance here, and the reservation we have is for 11:30. It's from 11:30 to 1 p.m. and we just received a text from the bus company asking us if we're still going, because if we get there just a minute late, the bus is going to leave because of the other passengers. The bus is going to leave without us. So even though it's showing here that we're going to arrive there at 11:14, 15 minutes earlier than the planned arrival time, it's still a little bit nerve-wracking just because it's Bangkok, so traffic is unpredictable and you can get stuck in traffic out of the blue and not even realize. So hopefully everything is going to be all right. Tuk-tuk drivers do not use map or GPS, so it makes it even more challenging because we cannot communicate in their language and they do not speak English. And even though we might be showing them the address on the phone, they just don't have a phone to hold. So they look at the address on your phone and they kind of know their way around Bangkok. They know where you're trying to get to, and you kind of just have to trust them.
So far it has worked, but this time we are just 4 minutes away from the location, so I'm pretty sure it's going to be all right. Thank you, thank you. Yeah. All right, so tuk-tuk driver, we just made it. We're now paying him. We just got off the tuk-tuk. Here he goes. And this is the place. This is the place where we actually have to get the tour, the tickets to go on the bus. I can actually see the bus already. The bus is here. There's one bus here. There's another bus there. I'm not sure which bus is going to be the one I'm going to be going on board, but this is the place. This is the company who sells these tours. And it's called Thai Bus Food Tour, the best Thailand experience, the itinerary, where the bus goes. So it's pretty good. Now, if you're wondering how much I paid for this type of tour, it costs, I think, $62 per person. So it's not the cheapest experience that you're going to find in Bangkok, but we're talking about a Michelin experience on board of a bus, 5-star service across Bangkok, visiting multiple different iconic and touristic locations. So it's a mix of many different experiences combined in one. So $62 sounds just about right, and I can't wait to start. Let's go. Thank you. All right, so nothing really special here. We simply have to just show them the tickets, the voucher that we purchased online. I purchased this particular tour on a website called Tuk-tuk. I booked many different tours throughout Bangkok and the islands that I'm actually going to be visiting as well through this website. So it's safe. If you're wondering if you can actually book stuff off of Tuk-tuk, it's actually one of the most common and famous places throughout Southeast Asia for you to book your stuff from. There's a few different websites as well that you can do this, but Tuk-tuk is one of the most famous ones, and this is one more experience that I got to book off of Tuk-tuk. And let's go. All right, so our tour guide just told us to start getting ready and walk to the bus because it's about to start. Hello, สวัสดีครับ มาครับ สวัสดีครับ right? Marcelo. Okay, this table on the right. Thank you. Yes, Right right side. Wow. Yeah, welcome. It's so Right side nice. for you. Right here? Yes, that's right. Okay. Looking at this. You enjoy, okay? Wow. This is certainly something else. It's only 2 seats, one facing the other, and the setup is pretty amazing, and everybody gets the whole view of the window. The presentation is superb, you know, so actually right before I got on board, I was speaking to some other people who also got the same time slot as us. They said that not all the dishes are Michelin-starred, which is okay, right? I think the main one and one of the appetizers is, so whatever I get that is a Michelin star, I will say, and whatever isn't, I'll also mention. But it's pretty unique. It's pretty nice. The bus is fancy, you know. There's cushioning on the ceiling. The AC is kicked in pretty nicely, and yeah, let's see what they get us. Oh, awesome. Also, they just served us a welcome drink, which I'm assuming this is the kumquat welcome drink that was mentioned on the menu. Kumquat is in the same family of citrus, like lemon, lime, orange. So yes, it's just a welcome drink. It's pretty famous, pretty popular fruit, pretty popular citrus here in Southeast Asia. Bangkok, the Philippines, Indonesia, Malaysia. They use this kumquat fruit to season dishes or for drinks such as this one. Oh, okay. So the waitress just came around and said that this is the actual spot to put the drink so that when the bus is moving, it doesn't fall.
ขอบคุณมากครับ Wow. I mean, I feel like I have a lot of money, even though I don't. So. ค่ะก่อนอื่นก็สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสู่ไทยบัสฟุตทัวร์ Little tissue, little wet tissue. I guess for your hands, for your face. It's cold, it's chilled, and it smells really nice, really fresh. Alright, the seats do not move, so it kind of feels like you're a little bit far from the table, but you should be fine. So you also have a charger for your phone. Pretty convenient and well thought, very smart. This is the napkin, which has a little flower, and the napkin is actually in the shape of a suit. I'm not sure if you can make it out of it, but the suit is right here, super nice. You got a spoon wrapped in plastic, the welcome drink. I mean, the spot where you put the welcome drink is just so nice. It's so well thought of. Look, slide it in so that if the bus is moving, it will not fall. This is a cup of water. It's already here when I got on board. And so we're already having the appetizers coming through. Okay, good morning all of you. So yes, here we already have the first course, which is the rice cracker. How nice and how cute. The presentation is just so nice. It's some sort of rice cracker with some paste on top of it. So the waitress is actually explaining, today on the suggests that these are no peanut party allergy, crackers. so we serve you is regular menu Peanut for crackers. everyone. Oh, วันนี้ another ไม่ one มี here. ท่านใดแพ้อาหารเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเสิร์ฟทุกท่านในรสชาติออ Thank ริจินอล you. นะคะ Wow. เมนูแรกของเรามาแล้ว This is a coconut with dried shrimp served on a petal of a flower. I guess everything is edible, right? That's what they say. If it's on your dish, it is edible. Oops, I almost missed. I almost lost my shrimp there. All right, so I have the menu selection here so I don't forget what the items are. So I'm gonna start with the rice crackers. And she actually just mentioned that the ingredients for the paste on top of the rice crackers Okay, is some so everyone enjoy peanuts, eating. peanut For sauce, your snack today, it plum is sugar. peanut So I'm assuming cracker. it's supposed to be a little For sweet. peanut So if cracker, you're it is allergic to peanut it, she sauce, was it's saying, mint pork, make sure that you don't eat it. tamarind, So peanut, I think this is a coconut one milk, and biter. coriander vegetable. So let's try it When we now. serve menu for This is how you it on looks. table and tell you what is it the menu, and I'm telling you the original taste of that menu for you know, and then you can get about for the ingredient of that menu you can know. Okay, so now is peanut cracker, right? Especially second snack is so Wow. special more. Second snack it is miang kham in Thai name. You forgot second snack first. It is the lotus leaf. You can eat It is lotus so leaf crispy. in good feeling. Okay, everyone It's enjoy delicious. eating for It's second really good. snack. เมนู It's ข้าวฟัง sweet, หน้า a ตั้ง little จะอยู่ใน spicy, หาง and นะ of คะ course the เมนู fresh ที่สองจะ coriander เป็น on เมี่ยง top คำเมี่ยง gives คำ it ข a องเราวัน special นี้เรา taste ใช้ and a กลีบ special บัวหล touch วงในการ to ห่ the อเมี่ยง cracker. นะ I ทุก mean, ท่าน it's สามารถ unbeatable. It's ทา really น good. กลีบทานได้เลยทานพร้อมกับเครื่อง So เมี่ยง I'm not นะ sure คะ if you can actually hear me แล้ว because ก็ of สำหรับ course ใน she's ส่วน speaking ของ on the ตัว background. เครื่ She's องดริงก์ที่เรา explaining เสิร์ฟคือ everything to น้ำส้มมะ everyone. ปี๊ดนะคะสา But I'm มารถ gonna ดื่มหมด have แก้ว some ได้ of เลย the เพราะว่าไม่มีแอล kumquat กอฮอ juice ล์ค่ะ now. บ The นรถ welcome บัส drink. เราไม่มีแอลกอฮอล์นะคะปราศจากแอลกอฮอล์นะคะ Whoa. เราผสมแค่โซดาอย่างเดียวสามารถดื่ม She ได้ did เล mention ย that they อี make กสัก some ครู่เราจะ soda ขออนุญาตเก็บแก้ว with รวมทั้งดื่ม kumquat เพื่อความปลอด syrup, ภัยนะคะ and it's Okay, really, excuse really me. good. It's For welcome really drinks, delicious. if you Very drink refreshing soda too. isมีสามเมนูที่เป็นเมนูเมนคอร์สจานหลักนะคะ I'm going to try the Lotus จะขออ leaf. นุญาตเริ่มต้นการเสิร์ which ฟ is เมนูแร pretty ก well นั่น packed คือ here. เย็นตาโฟค่ะ It's really และเราจะมา nice. ทาน So I think กัน this is ใน also อ้วน one ติดให้ biter. บริการ And I'm เรา gonna จึงขออ go นุญา for ต the ปรับเป whole ลี่ยนเป็น thing. เย็นตาโฟในตีนะคะ Alright, let's see. เมนูที่ 2 จะเป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายครัวอับสรเมนูสุดท้ายจะเป็นผัดไทยกุ้งค่ะ จากร้านผัดไทยไฟทะลุของหวานเราข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ จากร้านกองพาณิชย์และ Wow. เครื่องดื่มจะเป็นชาร้อนกาแฟร้อนทุกท่านสามารถที่จะเลือกได้ช่วงสุดท้ายสำหรับกาแฟชานะคะในระหว่างนี้ทุกท่านเพลิดเพลินกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟเมนูแรกแล้วค่ะ เย็นตาโฟของเรานะคะ There's definitely lots of ginger in here. Very, very spicy ginger. My whole mouth, my throat are on fire, but not because it's spicy from chilies, but just because of the ginger.
It's definitely a sweeter dish. Okay, so Lots all of of you peanuts, joining us on the lots of bus soy today in sauce this and sweet morning. soy sauce. In It's this round of really, the lunch really time, we have delicious. second round with Besides the us. ginger, Okay, I could so taste some along the onions, tour some in garlic Bangkok as well, average, some you sweet take soy Michelin sauce, menu, and some you tamarind enjoy sauce there as well, many places as well as the outside the refreshness bus all of the the time. Lotus. Whenever our So bus bring definitely you something past special the and view something outside unique that I had today, never tried when before. we ทำที่ว่ารถบัสของเราคงทำ We're น้ำหนัก ready. They 5.5 told ตั us, น they สามารถ explained ข to อความ us เลือก about ความ the มั่ dish. งคั่ง It's a ค่ะ Chinese ต่อ style ด้วยประตูไชน่าทาวน์ pink นะคะ noodle ตอนนี้ soup เราเข้ามาเยาวราช with แล้ว some เมื่อเรา fried เจอประตู wonton on นี้ top, ประตู some เยาว fish ราชประตู sausage, ไช some น่า fish ทาวน์ balls, and I believe some wontons as well, besides the pink noodle. We're gonna open now. This is the highlight of Chinatown. This is the Let's highlight try of Chinatown. just the broth This first. It's construction, pretty it is pink. the big Chinese gate, was built to celebrate King Rama IX of Thailand 6th cycle Wow. anniversary of him. This location on the right side was built to celebrate The broth 72 is years old. super Whenever you pink. take a look, it means you come to Chinatown now. ทุกท่านจะเห็น Some ประตู wontons. ไชน่าทาวน์ประตูเยาวราชนะคะนี่คือชื่อทั่วไปที่เราเรียกกันง่ายๆ แต่ชื่อประตูบานนี้เรียกกันทางการว่าซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานะคะ It's a little ศาลเจ้าแม่กวนอิม spicy ที่นี่ and a ซ้าย little ตัวรถ sweet. I love it. A little sour as well from the fish sauce that I can definitely taste. I think I need to use the fork as well to actually get the noodles. กับองค์เจ้าแม่กวนอิมที่นี่ได้เลยนะคะอาการปวดของเราก็จะทุเลา I'm gonna แล้วก็ try ดี some of ขึ้ the น noodles นะคะ as well ตามความ first. เชื่อ outside the bus on the left now Oh, this is beautiful almost made a mess here. temple construction beautiful goddess you can focus inside the temple have beautiful goddess moved from China to here for 60 years ago so many people coming It is here so a lot good. pay respect that The God fish ball as helping well. you Here it about goes. healthy if you feel sickness emotion you have some problem of your healthy you must visit that Chinese temple because in a moment Fish you balls can are make a actually wish that not God my that's favorite, helping you but they're get starting to also grow of on your me healthy because problem of the fishy immediately flavor. But as long as it's Okay, not raw, I back can to do your it. menu now. It But, is pink soup. Do you know Let's this try the menu? What sausage did now. you I call think in this Thai? is also a Yeah, fish yen sausage. tafo. And This is this is how yen it looks. tafo. Yeah, this menu we're calling in Thai name. This is yen tafo noodle. Mm. It's pink noodle soup in Definitely English. a fish This menu sausage sweet, because sour, spicy taste of you can tofu definitely sauce taste mixed the with fish pork flavor. soup. Very strong. You eat the shrimp bowl and sorry, The you soup eat in fish general, this bowl is a in great your combination. menu with The fat broth noodle. is warm and วันนี้เรา rich. เสิร์ฟเป็นเย็นตาโฟ Noodles ซุป are ใหญ่ soft นะ and คะเป็น bouncy เครื่ at อง the ปลา same นะคะ time. สำหรับ The เย็นตาโฟ vegetables ร้าน give นี้ it a ดีก็ nice จะถือว่า herbal รสชาติ taste เข้มข้น and ค่ะ aroma to เป the รี้ยว dish. หวานเค็มเผ็ดนะคะ And now, อาจจะจัดจ้านไม่ some เท่า of ไห the ร่นะคะ crispy wonton. สำหรับในระหว่างนี้ค่ะ อืม แก้วส้มมะปี๊ดนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเก็บแก้วส้มมะปี๊ดส้มมะปี๊ดที่เราเสิร์ฟให้ท่านตอนแรกนั่นคือค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านไว้ก่อน I'll นะคะ full และ biter ความสะ now. ดวก Let's ในการ see. ทานเมนูด้วย เราจะขออนุญาตเก็บแก้วส้มมะปี๊ดนะคะ ทุกท่านขอบพระคุณค่ะ Okay, so excuse me for welcome drink glass. We pick up it It's back really good. now for your safety and your Alright, so our next dish is coming up. This is the sweet third and one. spicy taste. It's a sweet and Sweet spicy and spicy. green This curry curry with sauce fish is balls sweet and spicy. and served Original with some taste white of the rice, if I'm menu not is mistaken. cooking So we're by waiting for them chef to at bring the it to us restaurant. now. With the So same time, where is she it just outside really the bus? answered one of the This is questions the that I had that I did not have the community answer yet, of which is mobile phone products. upon You can shop entering the mobile phone bus, I did not see here. any Sushi kitchen, and I thought that Plaza everything was being Then you cooked call it here. this When in Surfa fact, you just Plaza mentioned that the building. food is You can cooked come at a in here. Michelin-Star It is Surfa restaurant Plaza right before or Surfa it's served Plaza on building, board, so brand everything is Surfa fresh. building. Yeah, And you can shopping mobile so phone she is accessories just about as to mobile serve phone us cases, the battery ที่เรา fish ผ่าน curry ต่อไปจะ now. เป็นเสิร์ฟ Here it ต่าง is. ๆเกี่ยวกับการผลิต Thank ภัณ you. ฑ์สารเราต้องมาที่ So definitely the Okay. rice here, some Next vegetables, menu, it is green some curry carrot. with fish ball and rice. This menu green is curry sweet with taste and fish spicy. balls and rice. Let's The see. curry sauce is so So she spicy did for mention that people it's or very not. spicy Yeah, so and I it's think a about green 4 curry. I Thai think the green people curry is cooking this the curry. most, Green one the is spiciest spicy taste one and sweet. of the all like the three. this. I think there's This yellow is and red Michelin menu and for green. 8 So years. the green one is We supposed to serve be the you now. spiciest It's green one. curry. But It she is also said this Michelin could be a food little for sweet 8 as well years. because of the curry paste. This And curry is they sweet also and use spicy. sugar in the You can ingredients. see what is it in the But curry. What is the it protein in the here is curry? fish What in is this it? case, so it's fish Fish balls ball and pieces, a green basil leaf, curry soup. So you are supposed to eggplants, serve it and then and coconut eat chew the pieces. curry paste and In the your curry broth curry, you with can the white see rice.
the fish all in one ball bite. pieces in ball And shape. you know, you're gonna have that The explosion of coconut cheese flavors pieces is once you square chew shape. everything and swallow it. Basilic is the Now we have the curry แกงส้มชะอม and กุ้งแกง the เลียง rice. นะหรือ This ว่า is แกงเขียว jasmine หวาน rice with some แต่ล่าสุด eggplant แกง she เขียวหวาน mentioned ของ just เขาค่ะ now ได้รั and บราง some วัลมิช carrots. ลินวิปกรูมงนะคะ But I'm curious to just try the นะ broth, ขวบสอนเนี่ยเป็นร้าน the ที่ fish, มีรางวัลมิช the ลิน curry, มีมา8 the ปี green แล้ว curry นะคะ broth แก on ง its เขียวหวาน own เพิ่งได้มา before I หมา try ดๆล่าสุด anything เลย else. เมื่อประมาณปีที่แล้วค่ะ Let's see นะคะ how สำหรับแกง spicy เขียวห it วานร้าน is. นี้ทุกท่านจะเห็นตัวลูกชิ้นปลากรายเขาจะปั้นมาเป็นลักษณะกลมๆเล็ก Wow. ๆ สามารถทานง่าย Very ทานได้ใน fragrant. ครั้งเดียวนะคะ And นะ it's ไม่ต้อง actually a มา little ตัดแบ่ง sweet. เล I ย can เพราะว่าบาง definitely ที taste the แกงเขียว curry ห as วานลูก well. ชิ้นปลากรายบางร้าน But ก็ it's จะ not ปั้น as ปลากราย spicy as ชิ้ I น thought ใหญ่ it would โต be. It's เกิน actually ไป quite ก็ mild, อาจจะ even ทา though น I ไม่ do สะดวก see นะคะ the chilies ร้าน right นี้เขา here. จะเห็นโดยการปั้น But ลูกชิ้น it's ปลากราย very เป็น mild. ลักษณะพอคำ If you ทาน don't ได้ eat ง่าย spicy นะคะ food, this รส is ชาติมันจะ perfect เผ็ด for you. แล้วก็จะมีความ Not หวานของ spicy ตั at วเครื่อ all. งแกงเขียวหวานกะทิ Just a little น้ำตาล bit. ปี๊บปรุงรสชาติด้วยซอสชูรส Quite นะ sweet. คะ Whoa, มัน wait a จะ second. I take กล that มๆแต่ back. จะมีความเผ็ดเข้มข้นของแกงเขียวหวาน The ร้านนี้ second คือ bite เข้มข้น was จากเครื่ definitely องแกง spicier ไม่ใช่เข้มข้นจากกะทิ than นะ the คะ first one. ในตัวนี้วันนี้ก็จะมีตัวยอดมะพร้าวนะคะ It's still very ชิ้น tasty, สี่ very เหลี่ยมๆนั่นคือยอด flavorful. มะพร้าว I'm gonna have some of the กรอบนอก rice นุ่มในนะคะเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน with ประมาณ curry นั้นนะแล้วก็จะมีในส่วน and a ของ fish ตัว ball. ลูกชิ้นปลากรายใบโหระพามะเขือ Alright. เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับแกงเขียวหวาน All ต้อง together. ใส่นะคะ Let's see. นะครบรสเลย ระหว่างนี้ทานข้าวแกงเขียวหวานกันไป เดี๋ยวเราจะพาท่านไปไหน ในระหว่างนี้เราจะไปร้านผัดไทยนะคะในระหว่างที่เราทานแกงเขียวหวานเราก็จะชมวิวกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งรถบัสจะพาท่านไปถึงร้านผั The ดไทย fish balls go เม very นูสุด nicely ท้าย with เม the นู green ต่อไป curry ที่เราจะ because เสิร์ฟคือผัด at ไทย least for กุ้ง me, I don't ผัดไทยกุ้ง appreciate that นะคะ fishy เราก็ flavor ไปรับที่ that ร้าน much. นะคะ But เรา in จะ this พาท่าน green ไปรับ curry, ผัดไทยกับเรา you ที่ร้าน can't ด้วย really, you เมื่อ can't เราจอ really ดรับผัดไทย taste ของท่านเรา the จะ fishiness นำเสิร์ of ฟ the ทุก fish ท่าน ball ที่โต๊ะเลย that much. It goes really well with Okay. it, so it's So pretty in refreshing. Thailand, you enjoy eating this menu. It There's is some green curry some with sort of fish vegetables in curry. here, We on the way cubes, which to I'm not Pad sure Thai what they restaurant are. location now because Here. your last course or next so let's menu see. is stir fry noodle with shrimp. It's Michelin menu for 7 years by Michelin recommend. Not potato. So we on the way Maybe to a root, Pad Thai maybe Lotus restaurant root. location. We will pick I'm not up sure. your There's Pad some Thai eggplants in menu here as at well. the shop and service you on your table directly. It's so special. Let's see. About last course. Pad Thai with shrimp or stir fry noodle with shrimp. We pick up that menu at the shop and service you on table directly later. We're ส gonna ตรี have วิทยาค่ะ a ตอน whole นี้ร้าน bite ผัดไทย now ไฟทะลุ with ตั้งอยู่ the roots, the fish ball, rice, and maybe I can top it up with some eggplants, see if it fits in my mouth. The whole thing together. A champion's bite. Here we go. Mm. The jasmine rice is perfectly cooked. The crunchiness of the eggplant, the flavorfulness of the green curry, the bounciness of the fish ball, paired with the lotus roots or whatever roots. Maybe it could even be some radish, but everything together is just a perfect combination. ตอนนี้ Exactly นะคะ how ด้านซ้าย a ตัว Thai รถ dish ค่ะ should be. ใครอยาก So จะมาวัดสะเก 10 out ต of ตอนนี้ 10. วัดสะเกต Now we on the way to the road of the king is ราชดำเนิน Avenue. We going there to pick up ผัดไทยเมนู for you and serve you on table. ระหว่างนี้เราจะไปร้านผัดไทยไฟทะลุอยู่ตรงถนนดินสอฝั่งโซ So the lady was explaining that we just had Now a we few of the on the way courses to already. We had the welcome Thai drink, restaurant. We pick kumquats up Pad Thai juice. menu for you. We had I think about the na Thaiing, which is savory rice crackers with สายมือ peanut ตัวรถ sauce มอง and ลงไป peanut น่าจะ paste เห็ on นคลอง top. แสนแสบนะคะที่มีเรือ We กำลั also งกลับ have เรืออยู่เลยนั่นคือเรือโดย the สารของคลองแสน miang, แส which บ is a พาเราไปยัง leaf-wrapped แพทินัมแฟ appetizer, ชั่น the ตรง Lotus ศูนย์ leaf การ that we ค้าเซ็น just ทรัล had, โวลด์ได้ some coconut, some อี dried กหนึ่งวัด shrimp, สำคัญนะคะ some tamarind sauce, which was วัด also ราชนัดดา fantastic. ค่ะ We had also, I forgot, the young tao fu, ทางซ้ายตัวร which ถ is the ค่ะ Chinese วัดราช style นัด pink ดาราม noodle วัด soup, นี้มีจุดเด่นคือโลหะ which ปรา was สาทนะคะ really, really good as well. Outside the bus That on the one left now, was I'm a so proud to Michelin-Star present about dish, this is the temple on the and left it was side. phenomenal, This is exactly beautiful how I temple expected of it to the be. King Temple. One of the main Which courses building is we highlight? just had, You can which was focus the left the side of green our curry bus with now. fish balls Just and only jasmine building. rice.
only also building a construction Michelin-Star in the temple left side. It dish. was built in capsule According to what I'm design reading here, in this Thai is actually tradition a new style. dish That that one they're is the serving highlight of the temple. on this tour, On top of and that building, we got construction lucky enough release to of try the it. Buddha is moved from The India second to one here no is, time of goes course, to the now. most expected one, ทุก which ท่าน is จะ a เห็นโลหะปราสาท Michelin-Star นะคะ ทาง version ด้านซ้าย of ตัว the รถของเรา pad ในขณะ thai, a นี้ shrimp pad ทุกท่านจะ thai, เห็นโลหะปราสาทคือ which อาคารที่ just เป็นทรงปรา explained สาทแบบ that the ไทย bus is บ actually นยอดป driving ราสา to ท the นั้นประดิษ restaurant ฐาน that's พระบรม preparing สา that รีริก dish. ธาตุที่อัญเชิญ So มาจาก it's อินเดี fresh ย for every single Okay, passenger our on bus board of stop this now. bus. For all of you can focus After the pad thai, we're going to highlight of the have temple dessert, directly. which is a Left side, that building is Michelin-Star metal mango capsule sticky building, rice, only here followed on the by well. either hot coffee or hot tea. Okay, And that in should 5 be it for minutes, this in tour. 5 minutes. We And will it's serve also pad nice thai to menu for highlight you that while in we're 5 eating minutes. all of this, and We of will course in the unlock moments pad that I'm thai not restaurant recording, location. We will pick it's up your nice to menu just at look the outside the at window shop. and be able to see เรากำลั all งจะใกล้ถึง the ร้านผัด all ไท the ยไฟทะลุ famous แล้วนะคะ spots อีกไม่เกิ here น in 5 นาทีนะคะ เราจะจอ while ดรับผัด eating ไทยกัน Michelin-Star โดยปันเรา dishes. จอด I แป๊บ mean, เดียวที่ร้านผัดไทย there's nothing โดยพ like นักงาน this ของเรา that I เนี่ย have จะล ever งไปยก experienced ผัดไทยข before. องท่าน So มาที่ definitely ร an ถกันเสร็จ experience ทุก that ท่า you น should นะคะ try should you ever be here in Bangkok. Today, this is Pad Thai Phai Tha Lu, this one. You Yeah. can take photo, yeah. The name Pad Thai Phai Tha Lu restaurant. It is Michelin restaurant for 7 years. นี่คือร้าน Oh, there we ผัดไทย go. นะคะทุกท่านค่ะขวามือค่ะผัดไทยไฟทะลุร้านนี้ไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าเป็นสาขาหนึ่งใน So สี่ของ this is เขา the restaurant, ทุก the ท่านเห็นผัดไทย Michelin-Star ค่ะนี่คือผัด restaurant ไทย that ข you องเรา can นะคะ see here. Can you see And the your pad menu thai is is coming coming? over to us now. Yeah, your menu I is got the coming. perfect view here. Your pad Thai All menu the is pad coming by thais staff. are being cooked Stir fry in this noodle with restaurant shrimp right for here everyone. for Okay, everyone every be single careful when passenger you move on in the board bus of this stop. train. So, นะคะทุกท่านระวังนะคะเดี๋ยว and เรา I จะ just เสิร์ฟ got ผัดไทย mine เลย right นะคะ here. Okay, Wow. you know, Looks like it original teleported. taste of this menu is not Wow. spicy. No, not spicy. Not spicy. This Wow, menu not wow, spicy. wow. Sweet, Look sour, at not this. spicy. ไม่เผ็ด The นะคะรส size. ชาติผัดไทยร้านนี้ไม่เผ็ดเลยค่ะ My pet, my ไม่ pet. เผ็ดค่ะอย่า ไม่เผ็ ถู ด กต้องค่ะ My pet. ไทยพีโพเซตไม่เผ็ด ไม่เผ็ด not spicy no spicy yeah not spicy Not spicy. My pet, my. ไม่เผ็ดเลยค่ะ So เมนูนี้ the ไม่เผ็ด pad นะคะ thai จะมี looks ความหอมความอร่อย just รสชาติกลมกล่อม phenomenal. แต่ไม่ The เผ็ดค่ะ sizes of these นะ prawns original are ของเขารส just ชาตินะคะ mind ของร้าน blowing. ผัดไทยร้าน I นี้ cannot even ทุกท่านลอง hide ชิมดู my ได้เลยนะคะ content, ตั my วเส้นของ contentment. เขาจะมีความเหนียวนุ่ม Look at the นะคะ size of this prawn. I mean, เส้น holy ผัดไทยร้าน cow. นี้จะมีความเหนียวนุ่มนะคะของ And ตัว the เส้น pad thai ทำ looks จากแป้งข้าว beautiful. เจ้านะเป็นเส้นโฮม It's เมดที่ fresh. เชฟ It ทำเอง just เลย came out of a แล้วก็จะมี Michelin-Star การปรุงร restaurant สชาติไม่ served ว่า to จะเป็น us น้ำตาล right ปี๊ here บ on น้ำ this มะขาม bus. น้ำมันมีมะนาว Time and ด้ว the ย hour เพื่ of อน the สา day มารถ that I ดื่ have ม been น้ำรส waiting ชาติได้ for เลยนะคะ the most popular dish of Thailand, famous On pad each thai, set, it is Michelin-Star fried noodle with pad shrimp thai. for everyone. You can find side There's dish, some right? peanuts here, crushed On your peanuts, which is menu of course is staple beans flour, for pad thai. It's Chinese served on top of a The banana leaf, vegetable on your which is menu also is a beans very flour, nice Chinese touch. chives. And You can believe it or eat not, with it does noodles give together. a special This flavor noodle is just the right because flavor. it's served on Texture top is of a yummy. banana leaf. Some bean sprouts right here, some fresh green onions, Texture some is fresh so lime. yummy. But I'm definitely going to start with the pad thai in the star. I can see some Okay, tofu your here as noodle is well. original taste, sweet and not spicy, see. right? So would you like spicy more? You can request chili powder more. Okay, in a few minutes, we have last drinking for you choose. We have hot drink. We have hot Oh drinking. my god, it's sweet. Yeah, we have hot Very drink for you flavorful. choose. I Hot can black taste coffee and onions. hot I can black taste tea. a lot Would of you like peanuts. tea I or can coffee? taste In a the few tamarind minutes, you can sauce, which order is my staff. the main Yeah, base you can for order her. Would you the like tea or pad thai. coffee? We have hot I'm gonna only. save That's the only hot. prawns Black for coffee last and here. I'm hot gonna black get tea. another bite For of the the hot pad thai black tea is noodles. smell of They caramel use and a vanilla. version It's of the not rice milk, noodles. not They're sugar, very, very and not thin, sweet. very breakable, Okay. very easily breakable. So The hot tea drink today. Mm. Hot drinking is coffee or tea. Hot black Let me coffee mix some and of the hot black the tea. bean Which sprouts. one you like? You can order her in a moment. tofu Who right here choose as hot well. tea? You get hot ดื่มร้อนอย่างเดียววันนี้ It's เครื่องดื่ม customary ของเรา after จะมี eating แต่ pad ร้อน thai, อย่างเดียว while ไม่ you're มี eating the แบบ pad เย็น thai, นะคะ you เครื่อง chase it เครื่อ with ง the ดื่มร้ fresh อนของเรา bites จะมีชา of กาแฟให้ทุกท่านเลือกอีกสักค the รู่ green สามารถ onions เลือก like กับพนัก this. งานได้เลย You eat a, จะมี you กา eat แฟ the pad ร้อน thai. กาแฟเป็น
กาแฟดำค่ะ กาแฟดำร้อนกับชาร้อน ย้ำนะคะ ชาร้อนของเราเป็นชาออร์แกนิกจากเชียงใหม่ ชาร้อนของเราจะมีกลิ่นหอมวานิลาคาราเมล เป็นชาร้อนที่ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลไม่หวานเลย ชากาแฟเราไม่หวานไม่นมไม่น้ำตาลค่ะ แต่แตกต่างกันตรงที่ชาร้อนของเราจะมีกลิ่นหอมหวานหวานวานิลาคาราเมล มันคือชาออร์แกนิกจากเชียงใหม่นะคะชาของเราที่เสิร์ฟมันคือชาออร์แกนิกจากเชียงใหม่สามารถสั่งได้เลยสำหรับชาในกาแฟดีแต่ชาของเรามันจะมีกลิ่นหอมวานิลาคารา The เมล noodles ค่ะ are นะคะ cooked to perfection. Organic Down tea tea drink and is hot tea
hot tea moist drink at the today is same time. organic tea. Oh, today everyone you can see this one is Carlson Road. Here, I am Carlson going to- Road. So popular on Songkran Day. We're driving through the popular Khao San Road right now. I think about in this We were here evening, so more yesterday people coming here until a lot. almost 1 in the morning. Activity on Songkran Pretty busy, Festival. pretty crazy. A lot of people partying and drinking. But now, Songkran Festival it's time for so this. This is the shrimp That's head. only in Thailand. Cannot So when you discard come into this. The Thailand on most Songkran flavorful Festival, you part of the get shrimp is luxury right here, because inside everyone of the in head. Thailand splashing So- water with you on this festival. Normally time Songkran Day is Thai New Year Day. I think you ever listen it. Thai New Year Day or I mean, Songkran Day. The It is butter 13 inside of the April. shrimp's head On 13 April is Thai is New probably Year the Day most or flavorful Songkran thing Day. and the You can most say that delicious thing. too. And The we most call it delicious this festival sort of seafood, from in my 12 opinion, April to is 15 right here, April. It's inside of Songkran the shrimp's head. festival. So many people in the Thailand, many people in Thailand splashing water with Yes, now. everyone. So very I'm gonna try enjoyable the prawn. activity. It's Only in pretty big. Thailand. It's very unique festival in Thailand. Only in the world. ถ้าพูดถึงสงกรานต์ก็จะในประเทศ For ของ my เรา very เอง first เนี่ย time having การแนะ a นำสงกรานต์จะมีหลายแบบ Michelin dish, ไม่ว่าจะ a เป็นสง Michelin กรานต์ pad วันไหว Thai, พัทยาสงกราน I ต์ can พระประ tell แดง there's ส a งกรานต์แบบเก่า gigantic difference. สงกรานต์ So แบบเราเนี่ยก็คือ if I ever go to a restaurant that's a Michelin-Star restaurant สงกรานต์ของ and they're serving ของเรา pad นะ Thai, แบบ I'm definitely going to be willing to spend the extra แล้วก็ money จะมีสงกรานต์ to พระ get ประแดง something แล้วก็งานวัน this ไหวพัท quality ยานะคะที่จัดกัน with the amount of flavor that this has. อ่ะ The แล้วก็มา shrimp ไป are สนาม cooked to จาก perfection. จุดนี้เราจะไป It's ท้อง very สนามหลวงกัน bouncy, เราจะไป very ชมบรรยากาศพระบ flavorful. รมมหาราชวังนะคะ บอกนิดนึงวันนี้บรรยากาศของเราโดยรอบวังอาจจะมีการปรับเปลี่ยน เราจะไม่สามารถผัดไทย finish we serve you This next menu is this the last mango shrimp. sticky rice is your dessert so famous dessert Thailand in same This time where is is it the you golden coming now for ticket. the right side of the bus This so is most the head. You beautiful open the head just like Grand this, Palace. and you Yes. hit this inside The part right side of that the has bus. all the juices For and the all the right side butter of the bus from now, the head it of is the most shrimp. beautiful Grand I mean, if Palace you don't of like this, I Thailand don't know what and else the you like. Emerald Wood Sorry. Temple. Do you know the temple construction in the palace over there? This is the Emerald Wood Temple. Inside the temple construction principle Buddha image of That's so Buddha image flavorful. of Wow. the country. I mean, there's nothing. All It's areas nutty, there is the Grand Palace. salty, It was built in a little sweet as well because of the meat of the 1784 in shrimp. reign of King Rama And now, I. He ordered to build palace the for whole his shrimp. family living. Today nobody lives. Today Grand Palace arranged to tourist attraction. Then Grand Palace opening from 8:30 and until 4:30 ปิดเส้นทาง I guess ได้ by เนื่อง now จาก we ใน should ช่ว know งเท that ศกาลเพราะฉะนั้น the อาจ answer จะ to the question เห็นวังแบบใกล้ is หรือ this ไกลแล้ว something แต่ that I ในแต่ can ละ eat ช่วงนะคะ every ขึ้นอยู่กับ single การ day for จั the ดการ rest จ of รา my จร life? โดยรอบสนามหลวงด้วยนะ I คะ can probably change the แต่ category ว่าเดี๋ยวเรา too. จะไปกัน เดี๋ยวเราจะได้เห็นกิจกรรมในท้องสนามหลวงเขามีอะไรบ้างนะคะเมื่อกี้เราเห็นในทีวีตามโซเชียลเราเห็นแล้วส่วนหนึ่งอย่างเมื่อวานนะคะ You ก็มี probably การ would จัด not be คอน surprised. เสิร์ตใช่ไหมคะ It's ช่วงเย็นก็จะมี totally คุณ yes. โจอี้บอยเนาะมาเล่นจนกระทั่งเราเห็นความงดงามของพระบรมมหาราช It's วัง really, ทางด้าน really ขวาตัวรถ mind-blowing. นะคะพระบรมมหาราช Every วัง single แห่ง dish นี้ we've had ค่ะ so far was มีการ very ก่อสร้างขึ้นใน flavorful, ปี very thought of, 2327จนกระทั่ง fresh, ปัจจุบันก็ delivered to us right here ปีแล้ว on board of a มีเนื้อ seat ที่152 of this bus นะคะ with แบ่ง this ออกเป็น view. 3ส่วนด้วยกัน สำหรับพระบรมมหาราชวัง of Thailand you know that temple of reclining Buddha image or So now this was the last dish Okay, before so the dessert. everyone, next And now menu is it's mango the- sticky rice coming. Thank you. She's just mentioning it now that the next dish is going to be the famous mango sticky rice. I have featured this dish in a previous video here on my channel. Of course, if you don't know about the mango sticky rice, it's also one of the most famous dishes, desserts in Thailand. Involves rice cooked in coconut milk and rice is ด้านในของ coconut, ศาลหลักเมืองแห่ง evidently, นี้ค่ะ plus the You can see our freshly supply sliced people coming mango here a lot because and coconut on milk on Songkran top. Festival It's a in very represent simple Thai New dessert, Year Day, then yet Thai extremely people travel flavorful, to this and place like on I the said left before, side. a This is staple here in Royal Thailand. City So Thai it's a must Beauty try. Let's wait for them to Construction bring City it. Villa of Bangkok เลยนะคะ Now, thank you. ขนมหวานของเราถูกนำมาเสิร์ฟต่อเนื่องเลยนะคะ I mean, กำลัง how ลำเลียงมา pretty เสิร์ฟ is ค่ะ this? Look at the presentation Okay, of this I dish. hope you enjoyed your dessert. Such a It's lovely famous dish. dessert of Mango Thailand sticky is rice. mango Again, sticky I've rice. had it This is already multiple Michelin times sticky rice for here in 8 Thailand. years with And mango. according to what you just said, this You can one see is also a coconut milk on your Michelin-Star dishes, dish. right? A You can Michelin-Star add coconut milk on your sticky mango rice sticky and rice. even So I'm mango. honored to have So this, these are especially here ทุกท่านจะเห็น on ใน this จาน bus, ก็จะมี you กะ know, ทิอยู่นะคะ sightseeing อย่า all ลื of มนะ these กะทิ amazing เป็นการ temples, เพิ่มรสชาติ having ให้ this อร่อยยิ่งขึ้น amazing ค่ะ dishes. I just cannot And you believe see it. It's coconut really, really milk, nice. right?
Yeah. And the proper way to eat this is apparently you have to get some of the coconut milk that's served Would you right like Thai here massage? You can inside of take the Thai plate, massage inside of the at dish Wat as well, and Po. you can just And pour you can learn some Thai on top of the massage mango knowledge and at Wat Po the too. coconut sticky To rice. graduate Thai And then massage you knowledge just from Wat enjoy Po everything. finish, you get So I'm gonna have a certificate bite that you of get some of the master rice certificate and a guarantee slice your of the learning. mango. And again, such a simple Okay, so dessert, now we are on the way yet to highlight flavorful, last one, delicious, which and is the refreshing. highlight Yes. last one is giant swing. We are on the way to the last highlight of the trip is giant swing of Bangkok and temple of Panoramic 8. You calling is Wat Sutat is last highlight. How can I even แล้วก็ describe จะไป something ไฮไลท์ so สุดท้ายนะ amazing, คะ so ตอนนี้เรา delicious, เดินทางกัน such มา as เกิน this ครึ่ง dish ทางแล้วค่ะ that is so simple? เราก็ขออนุญาต Now เสิ the ร์ฟข้าวเหนียว mango มะม่วง is a ตามด้วย special ชาร้อน type กา of แฟร้อน mango นะ that คะ I think ในขณะเดียว it's กันเรา very, กำลัง very จะเดินทางไป common here in วัด Thailand. สุ I'm ทั not ศน์ sure what the และ variety สอง is, ชิงช้า but this นะคะ mango นี่คือ has จุดไฮไลท์สำคัญ absolutely ค่ะ no fibers. So when you cut through the mango, it feels like you're cutting through butter. That's exactly how it feels. And even if you're eating it with a spoon, it's like butter as well. So the texture is incredible. The taste is unbelievable. Paired with the coconut sticky rice, there's no better combination. It's to die for. Now this Michelin-Star mango sticky rice dish, but I have this every single day of my life. 1000%. Now to end this incredible experience with this incredible view right here, we just brought some fresh tea and nothing better than a fresh hot tea to kind of wash down all of these special dishes, from the rice crackers that we had in the beginning, the lotus roots filled with coconut and shrimp, the pink noodle soup, Chinese style, to the green curry with fish balls, jasmine rice, to the renowned Michelin-Star pad thai with shrimp, to the staple mango sticky rice, also Michelin-Star, and now it's fresh tea. I want to end this video saying thank you if you stayed here this long. I really appreciate you taking the time to watch this video. If this is again something that you like, it's something that you would love to see in future videos, please don't forget to give me that like and subscribe to my channel for more content such as this one. So thank you, and to our next video. How many taller from the base